alaneng Di hamu amanami dohot inanami sude parhalado HKBP pasahaton selamat hari Natal ma tuhita saluhuna. Unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do hubuat tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoi. Marsoba mahamu tu debata pasangap jala puji hamu ma Jahoba marede mahita hudul mahamu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tud di perbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen. Nunga patar hangoluani, jala nunga huidahami, jala nunga hu hati dako kami, dohot hu bari tahun hami Tuhamu, hangoluan nasa leleng ni leleng na dilabung ni amai hian, jalanang patar di hami, haleluya. Martangi yang mahita,
Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, maroha amadoho tuhami halak pardo sanadangolon. Alani i dileho kodo anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, asa porseya hami, jaladapotan hangoluan marhite sian ibana, namangido mahamin waing tuho, suruh matodim nabadiai tu rohanami, asa manahan hami sahat rodi ujungna, di bagasan hapor seaon nasitong, jala asa martua hami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mahapatik ni debata di pesta Natal Parjolo Sadarion, ima natar surat di Roma 12 ayat sada. Nahuapoi mahamu ale akkadongan, marhite-hite asini rohani debata, pasahat hamu madaging munang, bahen pelean na mangolu, nabadia, nadi halomohon ni debata, ima hadaulaton ni namarroha, imdo sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Tatopoti madosak tamartangi yang mahita. Ali di bata amanami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami. Rikot do asini roham. Disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen na upaserep hami diri nami sadariod di jolom. Jalahu parhato potami. Tung najut-jut do hami manipil si anak kadalan munabadia. Songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami i.
Aidang di halu mohon roham hamatian yak kapardosa. Alai hamu baun ni rohana dolomo ni roham. Asa mangolu. Se sama saluhut hageduhon nami. Dohot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham di hami. Marhite-hite panidangion. Dohot hagogoon nito di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goar muna badiai. Amin. Tabegema baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan lalu jajalana sorat hupaso nang pehamu. Buat hamu maagakku tu hamu. Guru hakkamu masian au. Aina labok do au. Jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ai labok do au gakku. Jalaniang do. Dohot nahu paporsaton. Hasangapon madi debata na digijang. Tatangihon mahatan ni debata, turpuk epistel di pesta Natal Parjolo sadarion, ima natar surat di Pesalmen 140 ayat sada sahatu ayat 14. Haleluya, puji Majahoba, hamu ale akasian banua gijang, puji hamu ma ibana diakka banua gijang. Puji ibana, ho ale mata niari dohot bulan, puji ibana, sudi hamu ali bitang, akka namar sinodangi. Ikon pujion nasida magoar ni Jahoba, ay madokon ibana, jadi tartopa manasida. Puji Majahoba, hamu ale akka nasian tanoon, akka binatang di laut, rodi sude akka lung. Hamu ale akka dolok, dohok sude akka robean, hamu ale hau, akka namar parbue, rodi sude hau ares.
Hamu ale akka raja ni tanoon, doho sudi akka bangso, hamu ale akka pangarajai, rodi sudi akka panguhum ni tanoon. Ikon pujion nasida magoar ni Jehovah, aisa sada guar naido natibul, diatasi hamulion naido tanoon dohot akka langit. Ido sahatna martua do akana tumangihon hata ni debata jalanau peopsa. Amin. Tahati dakon maha porsiau tai, songon na di hati dakon di dongan saha porsiau di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, naga begabea siatot di porbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manai tu surgo lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disi maibana pai mamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasisaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mula mangolu sogot daging di halak na mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Horas marihita manginang. Selamat Hari Natal. Tapi gimajo sunggul-sunggul di Parminggota di hari Senin 25 Desember 2020. Na parjulu guarni Parminggota ima
pesta Natal parjolo ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Na paduahon topik ni parpungota ima saluhut bangso dibantu maju. Kalau boleh dibuat keluar, asa boleh di pereso. Dengan perhalado asa dibantu. Tu konsistori may buat, the konsistori. Kailan maminom. Tatrocoma guarni parminggota ima pesta Natal parjulu ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Na paduahon topik ni parpungata ima saluhut bangso pasangap huhut mamuji debata. Na patuluhon ulaon nabadia. Di parminggota di pesta Natal parjulu ari hatutubu ni Tuhata Yesus. Patu paon ni huriata do ulaun nabadia di 2 hari parmingguani ima di pukul 8.00 wib dohot pukul 10.30 wib tapatupa ulaun nabadia duksipul papungu pilihan paduahon napapaton pesta paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhata Yesus di hari Selasa 26 Desember 2023 manang marsugut ima pesta paduahon parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus marpungu dohita di gerejaon sahali parmingguan masuk pukul sia 00 wib di hari sadari i tapatu pada ulaun padidion nabadia laos di pesta Natal paduahoni pasahaton ni huriata mabingkisan Natal turuas na sia-sian situa na pensiun tarik-taring ni situa dungi si palas roha ni guru sekolah minggu si palas roha ni song leader si palas roha ni pemusik dohot dirijen kor na palimahon Natal kerualka di hari Selasa 26 Desember 2023 manang marsogot patu pautama acara Natal keluarga di Bagas Tabe masuk pukul 10 sia 00 wib mana pukul 7 bodari tajalo ma acara Natal keluarga sian ganup situa lingkungata jala makuling do giring-giring negari jaton songon buah-buah laho mamuhai acara Natal tai na paunopon Natal tu na marsahit menahun dari Rabu 1 hari Sabtu 27 Desember 2023 patu paun ni huriata do pakubasion perayaan Natal turuas ni huria na marsahit menahun diganub Bagas na sidabe ni hobasan ni pangula na gotiki dohot situa lingkungan songonima sunggul-sunggul di pesta Natal ta sadarion. Shalom.
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madihita saluhuna. Sian hata ni Tuhata nagabe turpu jamita di pesta Natal na parjolo sadarion. Tersurat di Evangelium ni si Lukas bidu 2 mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 20. Jala dinalawi akasuru-surani sian nasida dopak gijang masih padohan ma aka parmahani. Beta mahita tu Betlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani Tuhita. Jadi hatok manasida lautusi gabe jupaksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napeak di panggagatani. Asadung di ida di baritahon nasida ma buah-buah naung di hatahot tu nasida taringot tu danahi. Jadi sudeno begesa longang bedo siala na hinatahon ya kaparmahani tu nasida. Ia si Maria di peop do hatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mula doa kaparmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata ala ni sasude nabi nege jala nani ida nasida songon naung di hatahoni tu nasida ido sahana. Hama kadongan nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus buasa tapes tahun Natal. Buasa sude Portibion merayakan Natal. Buasa ikon pesta honon ni halak Kristen Natali secara besar-besaran mulai sian kota sahatu desa, sahatu RT, sahatu punguan marga, sahatu punguan parsahutaon tu sikola tu instansi dohot lana asing. Jala ala ni godang na gabe digeser halak ma perayaan Natali tu minggu-minggu Advent. Tetapi sebenarnya apa makna terdalam dari perayaan Natal? Sejatinya dan sesungguhnya hita dohot sude halak Kristen di Sadok Portibion merayakan Natal dengan begitu hebatnya tidak lain tidak bukan adalah karena di dalam Natal itu ada Injil. Adong barita lasni roha, bahkan barita lasni roha godang. Diborngin uju parsorang ni Yesus, Roma akka suru-suruan madapoton akka parmahan na di ladang perata huhuk madok. Jangan takut, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Barita halalas niroha godang, berita kesukaan besar, berita Injil. Sia dia mairo diuduti suruh-suruanimu semadok, hari ini telah lahir bagimu juru selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. Jadi kelahiran Yesus adalah berita Injil, berita sukacita, barita halalas niroha godang. Suku-cuku na mangihut
apa gunanya berita kesukaan itu? Apa gunanya Injil? Taringot tuson takasdo didok Apostel Paulus di Rom bidusada ayat 16. Aidang nahu hailahon barita naulii ai hagogo onni debatadoi paluahon nasana porsea halak jahudi jumolo dungi doho do halak gorik. Sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil. Karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Pertama-tama orang Yahudi tetapi juga orang-orang Yunani. Di dalam Injil ada sebuah kekuatan, power. Tapi bukan sekadar kekuatan atau kuasa, namun kekuatan yang menyelamatkan. Hagogoon napaluahon. Nama bahen sude halak na di portibion boy malua. Idona luar biasa. Jalalau sido makna ni Natal. Na menyemangati ganup halak Kristen patupahon perayaan Natal nama ceribur. Jadi mari suang do pesta Natal molo sosahat pangat tusiot tatusi. Molo tapatupa pesta Natal diobason laos manosoi hita doi sasitongna asa tajak kon Yesus natubui gabe Tuhan si palua natuk pamalum sahit binahen ni dosa. Molo dangolo hita majakon ibana na sorang di bara ni pinahan na liai marisuang ma perayaan Natal tahun ima na parjolo taida sian terpukau napaduahon tatiru ma akaparmahani macailas dorohan ya kaparmahani majalo barita hatutubu ni si paluai alai dukoni masih padohan manasida beta mahita tu Bethlehem taida ma nama saon na pinabotohon ni Tuhan itu hita dongi borhak manasida tu Bethlehem pajupang ma dohot Yesus na baru sorangi alai dangola ni di ayat 10 itu di do asadung di ida di bari tahun nasida ma boa-boa naung di hatahot tu nasida taringot tu dak danahi. Para gembala itu tidak mau hanya sebagai penonton dan penikmat, tetapi mereka juga mau menjadi penyaksi sitidangi. Nah halak namar Natal pe unang maholan madai Kristusi makilalahon molo nang pajupak kita doho Jesusi unang maholat dihita sabingi unang maka sendiri alai tabaritahon alai buasa pola ikon marbarita naulihita imara sukut-cukutan wae kamu kadongan marpuluh tahun nasalpu di zaman Orde Baru godang ingganan di negara tahun dihinggapi penyakit muntaber kapar kesehatan diingot doperai orang-orang sangat takut terhadapnya sama seperti ketakutan kita terhadap penyakit DBD demam berdarah. Alai adong ma ahli kesehatan menemukan obat yang luar biasa namar goar oralit. Natuk manaluhon sahih muntaberon. Ala rikot ubati jala margogo situtu, maka obat itu harus diketahui dan dimiliki oleh setiap orang. Sehingga apabila penyakit muntaber itu datang, boy taluhonon namai marhite ubati. Alani di pasar disebarluaskan pamareta maubati marhite na menggubah sada edde ai macai hatop do edde laho pasarhon ide manang pikiran di karang jala di pasar ma edde ima edde na berjudul
oralit adong do perahita namar ningoti. Pertolongan oralit selalu siap sedia ima deba syair ni edde. Marhite edde gabe hirasudema halak marnapunahon ubati di jabuna, sehingga angka kematian akibat muntaber dapat ditekan sampai ke titik terendah. Nah, seperti itulah gunanya perayaan Natal di Ngolutau. Nungar dirajai sahih dosa portibion. Laos dosa ido nama buah kita jolma tu hamatean nama noktong. Jaladang adong naboi malua siat dosa dohot hamateani. Alai adong do ubat mujarab. Ubat ampuh. Disuruh di Batama anakna Yesus Kristus tubuh di Bethlehem. Nagabe obat penawar ni dosa dohot hamatea. Yesus adalah Tuhan yang menjadi manusia agar dapat mengalahkan musuh kita, yaitu dosa dan kematian. Bethlehem do nagabe inganan haroroanna. Ibana ma nagabe obat penawar ni portibion maradopon huaso ni dosa dohot hamatea. Di dalam Yesuslah ada Injil. Tarjodo asa parsidohot mamboan akka halak asa takas manjalo Yesus gabe si palua di ibana. Jala sati kosda ondo tugas utama ni halak Kristen di Portibion. Unang haci rohata maluhudok dada membangun gedung gereja tugas utama ni halak Kristen. Tugas utama orang Kristen di dunia adalah memberitakan Injil kepada semua orang. Godang cara naboi bahenota laho marbarita nauli. Laho mamaritahon pabua Yesus Kristus do si palua portibion. Parjolo manangyakon sudehala. Isarana tordokta bahkan keluargata dongata naung madao sian Tuhan Yesus asa mulak rohana musa itu Yesus molosoi sukuna asing bangsona asing asa ukap tu barita nauli jala ternyata sian pengalaman ya kadongata godang do daerah dohot suku nasotumada Yesus yang gabe olo manjalo Yesus tanpa usaha misionaris alai ala ni tangiang nyaka kelompok-kelompok Kristen. Tahu jima jolo patu pahon ni amang do tamuina. Tapi lit sada suku manang halak nasai terus tatang yakon asa mulak tu Yesus. Paduahon marhite media sosial ya medsos. Facebook, WA, Instagram, Telegram dohot lana asing. On hatopian boy menyebar. Ya. Boy membahen manang men-share renungan manang hatan itu hatta. Dungi barita inspiratif, kata-kata motivasi na boy memotivasi akadongan. Unakolan barita tikimangan di serate. Alai hata nabui menginspirasi, memotivasi kahalak naasi. Mudah-mudahan boy menggugah rohani halak asa porsia tu Yesus. Asa mula muse madapoton Kristus nauksanga madao. Patoluhon boy do muse marhite-hite persahabatan. Paralialeon, pardonganon, dengga kita mardonga doho parugamo na asing. Una tamusui. Songon na maraleale tabae. Dungi di sadatiki sukum maibana molomate hosonari tu dia doho. Tu surgo doho manang tu neraka. Sianima boy barita honota kepastian keselamatan marhite Tuhan Yesus. Aku ni
Totu sahali marhite pabahenan manang parangeta nadinggam. Boy gabe tirua kita. Boy doi manai rohani halak gabe porsea tu Yesus Kristus. Sopola tado rupani porsea mahu tu Yesus. Ale marhite parangeta, marhite parniulaata gabe tertarik rohana sida. Lau porsea tu Yesus. Ima manang napiga contoh rupani. Alaina pasti ikon barita honot tado Yesus naung tubui tu halak na asing dang boy ta homol-homol hola di dirita sendiri. Ido sasitong na molo tabain marliturgi di huriata pajojorhon ayat-ayat asa songon parmahani dohita dohot mamaritahon Yesus na tubui. Ulan itu tuh si patah haci tate-ate ay naman jaha liturgi ipe so diboto aha na jinahanay. Ini persoalan. Balambohama na ubigi sa ante akena. Naparpudi ma mula dua kaparmahani di bagasan lasni roha. Ainunga di jalo nasida barita halalas ni roha godang nasia banua gijang. Ido si tuhu haroro ni Kristus naung tubui. Ima mambuan las ni roha diaka nama jakosa. Jalalau sido dakoto mang nataingot dopei. Pesan Natal ni Paus Benediktus 16 di piga tahun nasalpu. Mandok bahwa perayaan Natal yang utama adalah kegembiraan, sukacita, bukan bingkisan Natal, bukan baju Natal, bukan acara Natal. Beliau berkata, kegembiraan adalah obat penangkal sakitnya masyarakat. Manusia membutuhkan anestesia untuk hidup. Taboto do anestesia ima istilah kedokteran. Bantuan medis yang dilakukan bagi orang yang sedang menjalani operasi. Nah, bahasa ikon di anestesi kata Bapak Paus karena mereka hidup dalam dunia gelap. Di bagasan hagula pondobe toropala. Alania makadongan Natal adalah pesta gembira, pesta sukacita. Todo yamangina manang nak terbebas do hitan waeng di godang ni pengeluaran Natalo. Sehingga di bona ni Januari nomor sitsongga maka sirna was ni rohai. Natal adalah pesta sukacita. Songoniman ya kita marlas ni roha ganup mulak sian pesta Natal. Setiap orang yang benar-benar memahami arti dari Natal akan merasakan sukacita yang luar biasa dari Natal itu. Dan sukacita itu akan menguasai dirinya. Dan semua duka citanya akan sirna, akan hilang. Ido halak natakas mar Natal. Ra di situasi ta nalam maul nuaing di godang niaka tantangan nata adopi di ngulutom boy doi mambahin gale jala marsak kita nuaeng Natal ro mambuan barita las niroha nunga tubuh si palua hita marhite Yesus dongata madebata diganup situasi nata adopi di bagasan ngulutom dang sahalak tabi mangadopi alai nunga adong dongata debata ima tiop, ima hanguluhon. Asa mananga hape namasa di nguluton, las niroha manang arsak pe, unang paloa si gabe ukuran ni las niroham. Alai, somar hepek pe, turu pe padapotan, manang arga pe situ horon, paloas ma Jesusi, tubuh di roham, asai palacon roham. Apalagi di bagasan sadarion di narang tajalo parpadanan nabadia
natakas madok pos maroham nunga sesa dosa. Yang go di panopotior dosai baga-baga dope. Baga-baga belum tentu bisa terwujud. Alai bolo diulang na badia pos maroham nunga sesa dosam. Sesa matutu dosa. Idulas niroha. Mula mahita anon sian pesta natalon. Tatio malas niroha narosian balu gejang. Alani selamat hari Natal madihita saluhuna. Amin martan yang mahita. Mauliate madiho Tuhan nami para sirohana sumurung. Nama cetaka supakilalau kami dengan nibasam. Asini rohamna sotara sami. Binaung dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus gabe jolma sorang dibarani pinahan nalia. Maribu tahun nasalbu. Laho paluaho kami, laho manubu kami sia dosa dohot hamatian si saliling nilelengna. Gabi di paucato hami tu hanguluan nama doktong ido nahu halacon hami nahu olopo kami di bagasan obason ali Tuhan nami alani sudi hami naro tu pestaon gohi malas ni roha nami asa molo mulak kami anon siantongan ni joromon boimian las ni rohai di ngolu nami dina mangadopi godang niya kasituasi parngoluan asa unang tahuto kami, asa unang godoro kami. Alai, toktong marpos ni roha, toktong di bagasan las ni roha pabua, narap doho tami, laho mangadupi saluhu nai. Laos di bagasan pesta sadarion, patupaw ni huriam, ulaw nabadia, dalan laho marningot, si taunon mudohot marningot, hasisaan ni dosa nami. Alani urupi mahami ali Tuhan laho paradeho diri nami asa talup hami majalo parpadanan nabadiai dalam nami laho majalo hasisaan di dosa nasiako mauliate madiho ali Tuhan nami rapon ho mahami sahat tu napaujukon parmingguon namion dalam molo pian nomor domu sirak kami posroha nami pataruo muduhami tu bagas nami bimarhahi pason di bagasan Kristus Yesus martangia kami Tuhan. Amin. Mari dehita laos di som mata pasahat piliata. Yesus,
termasuk mahita tu acara marulaun nabadia cumolo mahita marede. Yesus amorosa, dosa ni portibio, Yesus nama amorosa, dosa Dameni di batana sumurung sian saluhu roha, ima mangaramoti ate-atemuna dohot rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang. Asi roham, topot mahami na pungudison, adorang hupanga kami anon parpadanan nabadiai, lehon matod di porbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami, asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama koko pami, pargogoi mahami macuadaho diri nami, asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului, saitaiti rohanami, asalam malunguk kami tu banua gijang, asa say masihol hami, pai maimahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hamuakan napi narhamaol ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiai. Di baheni tatibang majumolo manang natau hita marulaun nabadia, asa unang hona uhum manangise siak kitaon. Ay hola naudu roha jala namanol soli rohana ala ni pabahenana nasature jala namanopoti dosana, jala naporsia di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido natau mangaton parpadanan nabadiai. Alaya kana dohot marulaw nabadia, unang be dioloi sibolis, unang be didadati mardosa, tung padaw hamu marohamu nasiani, tung gotapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay, paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mula mangulu humakopamu, asa tau hamu, mangaton parpadanan nabadiai. Di baheni tata kasih majolo rohat tabe, jala alusia hamuma suku cukunon jongjong ma hamuna. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalausim di pati ni debata, molo di parhatutu roham dogma olo.
namarsa doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing malua hon waeng sia dosam, molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana nong mate doho mulak mangolu humokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akum ni i olo doho mardingga dohot alak na mangarsahiho, jalana olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songon ni roham dokma olo. Atong tapau dukbe marohatta, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ai jot hulawasi hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot. Molo balot conommu tuhami hobartu pabahenan nami. Alai alani gudang niasi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humoko pami, alani i umbahin nahum hami mangido tuho, asi maroham di hami, sai jalo mahami, sai sesa masude dosa nami, jala lehon tod di porbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohok mangulahon nahobartu lomo ni roham, saliling di tano odo pe hami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosamuna, jala nama uas di asi ni rohani debata, sai saha matuhamu nahi naporsia amuna, mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, pos marohamuna, nunga sesa saluhu dosamuna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Amen. Alia manami nadi banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasanghapon, saleleng ni leleng na. Amen. Hudul mahamu mari dehita. Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan nabadiai.
dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginnai uju tarje hebeana didok ma mauliate dungi di ponggoli mai di parlehon matuaka sisianna huhu madidok jalohamu ma jalapangan ma dagi kudoina nilehon tuhamatian humoko pamu baik kamu ma songoni bahen parningotan muna diau. Jaladung sun nasi damangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tu nasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maun marhite-hite mudarhu naniusehon humoko pamu bahen hasesaan di dosa sai baik kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nungaradi sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata.
Mare dehita sian bukwe de nomor sia. Tapasaha mapeliat tahun tua dopan itu hata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan di saluhut sileho-leho na denggan, doho nasau libasa na mau liutus. Upasa tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasia kami pelianon, pati bulhon harajau mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami godang ni si leho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata na toktong na somar mula na somar pacohotan. Hupuji hami maho ala saut sude tahim naung sinakapmu adorang somaroja hadope hasianganon. Dang tarabat sibolis sakapmu dang sudat tahim nabadiai di bahet dosa nami ala ni holong ni roham nabalga naso hadodoani. Di baheni mauliate marohanami tuho ala naung saut sakakmi ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami asa malua hami siat dosa hamatean doho sian uhum jala macohot hami mangulahot dosa. Ope saya si maroham di hami togi hom mahami tu anakmu sai baem mahami gabe siluam tu ibana asa upani halo jaon na hami ala natinon na berniti dohot hangaluton humoko pami asai bana na puna hami jala hami na puna ibana sai sungguli mahuriam sadarion asa diingot habal gaummu dohot haroro ni anakmu gabe jol malaho panguluho kami pardosa sai sungguli maaka parhalado di huriam mamaritahon barita nauli itu saluhut halak naung patar hasangapommu jala nong jupang dame dohot hasonangan sai lehom mapitu nau kaptu halak naso tumadaho doho tu parugamo na asing asarona sida mangoloi Tuhan nami Jesus Kristus sai rajai masaluhut panggonggomi dohot akasuruanna asa diboto na sida naung dileho ko raja jala Tuhan nasumurungi rodi saliling nilelengna sai lehon gogo tuaka na di bagasan pangujunan
apuli akan amarsak, jala palua akan atar gogot, sai tatap jala odingi akan napina buru-buru ni halak alani guarmu, sai dongani jala pasu-pasu hami sude, akan nama godang rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami nadi banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saup malomoni roham di banua tongon songon nadi banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan nomor dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Selamat Natal madihita saluhuna.